Nk'oku yaarugire ahari Ruhanga, kandi ku arikwija kumugarukaho, yaimuka, yaaruga aha meeza, yaajuura omunagiro gwe, yaakwata ekitambaara, yaakyezirika, yaashuka amaizi omu kinaabiro, yaatandika kunaabisa ebigyere abatendekwa be n'okubishushuza ekitambaara eki yaabaire ayezirikire. Atyo ahika ahari Simooni Petero. Onu amugira ati, Mukama wangye, onu iwe kuunaabisa ebigyere? Yesu amugarukamu ati, Hati eki ndikukora torikukimanya, kwonka oryakimanya bwanyima. Petero ati, Reka! Torikuunaabisa bigyere n'akakye. Yesu amugarukamu ati, Ku ndaabe ntakunaabiise, nooba otakikwatanisa naanye. Bwanyima Simooni Petero amugira ati, Mukama wangye, otaanabisa ebigyere byonka, kureka onaabise n'engaro n'omutwe. Yesu amugira ati, Owaaherize kwoga aba atakyenda kindi, kureka okunaaba ebigyere byonka, ahabw'okuba aba yaayezire weena. Naimwe nimwera, kwonka ti mwena. Ogwo akaba naamanya oraamureebye, nikyo yaagiriire ati, Timurikwera mwena. Ku yaaherize kubanaabisa ebigyere, yaajwara ebijwaro bye, yaagaruka aha meeza, yaababuuza ati, Ekyo eki naabakorera mwakimanya? Munyete Omwegyesa kandi Mukama waanyu. Eego kihikire, nikwo ndi. Mbwenu nyowe Omukama kandi Omwegyesa, ku ndaabe naabanaabisa ebigyere, naimwe mushemereire kunaabisana ebigyere. Naabaha eky'okureeberaho ngu naimwe mutwaze nk'oku naabakorera. Amakuru Marungi ga Kristo. Baikiriza bagyenzi bangye, twagaruka aha omurundi ogundi kandi egi ni wiiki ey'omutaano kandi niyo wiiki ei turikweteeranira hamwe baingi omu makereziya gaitu kuhimbisa Ruhanga. Wiiki ezindi nitwija bakye. Mbwenu wiiki egi ey'omutaano, erizooba ry'Orwakana, twete Orwakana Orurikwera, twije aha kugaruka omu maisho ga Rutaari ya Mukama kumusiima, kumusiima ahabwa rukundo ye. Eri n'eizooba rya rukundo, kandi Kristo nk'oku yaatukunzire, naagaruka naatushaba ngu tukunde abandi nka oku yaatukunzire. Emirundi mingi titurikukihikiiriza eki, mbwenu nitumushaba ngu atusaasire obutahikiriize eki kandi ngu atwozyeho ebibi byaitu. Twegarure busya, tugumizemu omu rugyendo rw'okumukunda na n'okukunda abandi. Eri izooba nitukuza amabanga abiri makuru n'amasakaramentu makuru omu kereziya omu kereziya isakaramentu erya ukarasitiya na n'eisakaramentu ery'obusaseredooti omu maseminariyo aha dayosiisi barikureeba ebirikukorwa emigyenzo ya wiiki erikwera. N'ahabw'ekyo abaseminariyo tubaine bari naitwe bariyo nibareeba kandi nabo nituza kunaabisa ebigyere ogu mwabazyo. Hoona tibo baakubaire nibanabisa? Timwe mwakubaire nimunabisa? Mbwenu hati ninza kubanabisa ebigyere. Ninza kubanabisa ebigyere na n'abo boona abaizire abarikureeba emigyenzo egi y'amabanga g'okurokorwa kwaitu nibeega. Tibakwega eby'okukwata omutwe kwonka, kureka nibakuratira ngu baije babite omu magara gaabo ngu omu buheereza bwabo obw'obusaseredooti obu boorekyereire nabo babe nibyo baakora. N'ahabw'ekyo eki eki turaakore nk'oku twahurira omu Vangiri, mumanye eki eki ndikwija kubakorera. Hati nimunyeta Bishopu kandi mukama waanyu, mwanya His Grace, abandi nibanyeta Archie, abandi so eki nabakorera eh, nk'omutendeki wanyu omukuru, niimwe mukorera abandi. Ahi muri na n'okwija kuba muri nk'abasaseredooti. Twenda kusiima abasaseredooti bagyenzi baitu abeehaireyo okutuheereza. Eki n'ekiro kyabo ky'abasaseredooti kwijuka eisakaramento eri rya Ordiini, kwonka ti isakaramento ry'abasaseredooti bonka kugira ah mutabaarukye ekiro kyaitu, n'ekiro kyaitu, n'ekiro kyanyu, n'ekiro kyaitu, twena eisakaramento n'eisakaramento ry'ekereziya. N'eisakaramento ryanyu, n'eisakaramento rya rukundo eri Mukama yaataireho ngu arirabemu okubeeza. Hariho okuhika bariya bakaba banabisa ebigyere okenda ngu oshusha Mukama akwibike, akwibike omu kidiba ahabw'okuba weena osiisikaire, nyeena nsiisikaire. Ningira ngu nikyo Petero obundi yaabaire naamanyisa ati otanabisa ebigyere byonka kureka nyeena onabise. Mbwenu abasaserdooti aba nimanya ngu tinkahika mu maisho ga Mukama aha kiro ky'amagara gangye omu nsi omu. Kyaba kyahikire, tinkubaasa kuhika omu maisho ga Mukama ntarabire mu mikono y'omusaserdooti ogu. Ahabw'ekyo abasaserdooti bagyenzi bangye mwine obushoboorozi bw'amaani. Mwine obushoboorozi bw'amaani, kwonka n'eki mwahairwe. Imwe mukore muti kunyijukiraho eki naahairwe. Abasaserdooti aba bataka titukubaasa kubagambira ngu ah obu n'obusaserdooti bwangye. Hati ninza kushoma misa yangye, misa yangye y'okubanza. Misa yaawe y'okubanza? N'ekitambo ky'Ekelezia. Obusaseredooti n'obusaseredooti bwa Kristo. Mbwenu kureeba ngu naarondamu aba, akaba akabaikiriza kubagana aha kiconco ekyo ky'obusaseredooti. Abasaseredooti mwereebe ngu muri ab'omutaano kandi abakundwa munonga. Oreeba twaba nitugamba, twaba nitushoma n'omu shaara ya Ukaristia, yaaba neeshomwa bishopu, yahika aha kushabira paapa, ashabira na nagaruka ashabira na bishopu, kwonka kandi niwe bishopu agamba naanye omuheereza waawe n'obu ntakishemereire, tihaine oshemereire ebya Mukama. Tihaine oshemereire ebya Mukama. N'embabazi, n'embabazi za Ruhanga. Timmanya ahabw'enki naatoorana itwe. Naatoorana itwe buri omwe nk'oku ori, ngu oije omu maisho ge kumuheereza. Omu maisho g'alutaari ya Ruhanga noijaho ota? Omu maisho ga Ruhanga n'ekitiinwa na baamaraika, obundi ebi otarikureeba. Noija ota kwonka Mukama naagira ati yaizire. Waaza kuhika omuntu mukuru, mbwenu purezidenti yaaba ataayayire waaza kumuhika hoona hariho protocol, hariho hariho empundu, hariho abasirikare, hariho za rurara tokumuhika otyo ahabw'ekitiinwa kye. Kandi ogwo Mukama w'abakama Naatwikiriza tuhike aha alutaari, engaro zaitu tuzejunisa kumukwataho, kumwimutsya, na naiwe okaija okamwakiira, okamurya oshemereire kweshongora buzima okugyenda noyeshongora oti Yesu yanzindukira omu mutima. Nimwe baamaraika tumukinkira. Imwe mumureeba, kwonka nyowe ningira nta? Nimurya, mwamuhikamu. Eisakramentu erya Kristo kuguma naitwe. Kandi yaataho n'aba bagabuzi. Nooteeka obugyenyi ogira abagabuzi. N'ahabw'ekyo abagabuzi bagyenzi baitu abasaserdooti mwebare kugabura. Kandi nshaba Mukama ngu abahwere mugume mugabure kurungi. Omu kitambo kya Musa egi, ngu buri omwe, nk'oku Mukama agira ati, Mureebe eki naabakorera, timurikureeba eki yaatukorera? Tikutunaabisa bigyere kwonka, beitu n'okutufeera aha musharaba. Kuza kufeera abantu aha musharaba ka kigumire. Kwonka nibwo butumwa bwaitu, nirwo rweto rwaitu. Mureebe eki naabakorera, naimwe mukore mutyo okunyijukiraho. Ti baasaserdooti bonka, beitu na naimwe buri omwe. Nitwera tiitiiti, naagaruka naaturaga ngu nk'oku yaatukunda, akaguma naitwe, akatweheereza, tukamurya, tukaba tabernakulo, ahabw'okuba turimu, tukamurya, tukamunywa. Naitwe tumushabe atuheereze amaani. Atuheereze amaani okugyenda tukaheereza abandi. Ahabw'okuba okuheereza abandi tikyorobi. Nikyo Kristo arikutworeka n'aha musharaba, akeehayo ahabwaitu. Mbwenu titukamusiima ngu twahezayo shana okwakiira ebi ebi atuhaire. Nkandeeba owaitu abagyenyi nibataayaaya baija n'emishenga. Bareeta omu mishenga egyo harimu amaarwa n'obushera. Hati obushera obu bareeta, obu bareeta baaba nibwo bagaruka kugabura kubuheereza owaabureeta. Mbwenu tukamusiima tuta Kristo owaatwehiire? Nitumusiima twaba nitwimutsya omugaati, twaba nitwimutsya ekikopo, tukamutambira ekitambo ekinanuura Ishe, kandi ekitambira ensi yoona, eki turikwijuka erizooba, ekitambo kya Ukarastia. Ukarastia n'okusiima. Twaba nitukimutambira niwe akituhaire, na byona ebi twine niwe abituhaire. Twaba nitumuheereza nituba nitusiima. N'ahabw'ekyo nawe naatweta eizooba eryo kugira ngu okore nk'oku yaatukoreire. Kwonka nk'abantu turi abeeremwa, nitumushaba amaani ngu aturiise, atunywise, atutemu engoga tubone kuheereza abandi nk'oku arikutushaba. Mukama agume naiwe. Atuhe ebi turikumushaba. Tushabire Abakristu boona omu isakaramentu rya Ukarisitiya bihemu obwengye n'amaani g'okukunda Ruhanga na bagyenzi baabo. Otuhurire ai Mukama. Otuhurire ai Mukama, otuhurire. Tushabire Paapa n'abepisikoopi n'abasaseredooti boona abu Mukama yaatumire kuheereza abantu ebirungi bya Ruhanga, beeheyo kukuratira Kristo, babone kworeka abantu rukundo ya Ruhanga. Otuhurire ai Mukama. Otuhurire ai Mukama, otuhurire. Tushabire Abakristu abeeremwa omu diini abatafiireyo kuheereza Ruhanga omu biro bya Pasika, obufura bwa Yesu Kristo bubagarure omu muhanda gw'okuheereza gye. Otuhurire ai Mukama. Otuhurire ai Mukama, otuhurire. Katushabire aha mitima yaitu. Otuhurire ai Mukama, otuhurire ai Mukama, otuhurire. Tushabire abaronde ab'omu magara masya agaaturigiire omu kufa n'omu kuzooka kwa Kristo. Otuhurire ai Mukama, otuhurire ai Mukama, otuhurire. Tweshengyereze ai Mukama nitukusiima ahabw'okwikiriza kutuha obuhwezi obu Ekereziya yaawe yaakushaba. Tukuraganisa kubukoresa tubone kuhama kuhamya omukago gwaitu naiwe, iwe omerero okategyeka obusingye n'obusingye.